والأولي والشهر والصالحين أن الله كبير الشم برحمة المغفرة ويعيد علينا وعلى جميع إخواننا المسلمين من بركتهم وخصوصياتهم ونفاتهم وأسرارهم وأملارهم في الدين والدين والآخرة وعلى ما نعم بسلف الصالح. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. هذا إذا قصد الإله وآخره بالعلم إلا فالهلاك تحصلا. Inilah kelebihan orang yang mau menuntut ilmu. Nah, amalan yang paling hebat dan mengalahkan semua amalan-amalan yang lain yaitu menuntut ilmu. Karena dengan ilmu bagus beramal. Orang sekarang nih Pak Ibu sibuk beramal, menuntut ilmu kada mau. Nah ini penting. Banyak orang sembahyang salah. Mungkin dia waktu i'tidal tangannya berayun. Mungkin waktu sembahyang badehem. Batal. Banyak. Lain betukan, tukar sengaja. Lain bersin, tukar sengaja. Kalau badehem, apa dulu alasan badehem? Sesarut-sarut suara Bapak Ibu, kalau masih bisa membaca bacaan termasuk Fatihah rukun, jangan badehem kecuali huruf itu cacat. Tapi bacaan yang wajib seperti Fatihah. Cacat karena suara sarut, lalu harus badehem, itu darurat baru boleh. Tapi kalau sesarut-sarutnya suara membaca surah badehem batal. Orang Pak Ebe kada tahu. Mah guru dini kerasnya hukum, buka kitab Asharul Shalah. Buka kitab Mubtilatus Shalah yang membatalkan sembahyang itu apa-apa aja. Kita siap-siap karena di sidang di akhirat, awal yang diteliti sembahyang. Itu akibat Bapak Ibu kada mau menuntut ilmu. Itu penyakitnya di situ. Silahkan menuntut ilmu siapa aja, guru siapakah terserah, tapi 3 yang dituntut: fikih, tauhid, tasawuf. Kalau lain pada 3 nih Pak Ibu, sedangkan kita belum lagi memahami bujur tentang fikih, tauhid, tasawuf, kaina menuntut ilmu yang lain itu dahulu. Fikih, tauhid, tasawuf diutamakan sebelum kita Allah, sebelum kita kada kawa lagi mendatangi, sebelum kita kada kawa lagi badadangar, sebelum kita kada kawa lagi melihat mata sudah kabur. Nyesal ya lagi. Lalu Bapak Ibu akhirnya dalam keadaan garing, kada kawa kemana-mana. Ingat lawan Allah kada tapi kawa. Kenapa? Karena hatinya kosong daripada ilmu tauhid dan tasawuf. Mengeluh aja lagi Pak Ibu, menangis. Ulun nih menghadapi orang nang sakit sekitar 8 tahun lumpuh. Mulut sidini pamamayan panyumpahan. Berarti apakah waktu anum waktu gagah kada tapi menuntut? Kalau orang berilmu, ada modal ilmu, lumpuh 8 tahun garing, insya Allah mulutnya itu sholawat, zikir, istighfar. Nah, ini nah, orang mawi aulun nah. Nah, mudahan belum terhapus nah, menjaupakan. Supaya pina hadir ini tahu. Nah, belum terhapus. Guru Udin, ulun murid pian. Ulun dalam semingguan inilah ditabrak orang naik motor, tulang rusuk belakang sebelah kanan 1 retak dan 2 patah.
Nah, apa yuk guru amalan nang ulun supaya hati tenang dan jangan kosong. Nah, apa? Sering-sering membaca tasbih Nabi Yunus. Istighfarnya ganti Sayyidul Istighfar. Nah, itu aja lagi. Tabrak orang pakai motor. Si Dinne tulang rusuk belakang sebelah kanan, satu retak dan dua patah. Tulang rusuk. Itu mana tulang rusuk tuh? Sinilah. Ya Allah. Ayo Bapak Ibu. Anu gurei ulun kayak patah semangat gurei ulun. Patah semangat ulun guru kayak apa nang ini? Berat. Ngalihai Pak Ibu Kau Allah guru Udin pian pengajian di rumah ulun. Nah, ada awal lagi. Udin gak ada awal lagi mendatangi. Nah, cariakan pang guru Udin supaya ulun ini tenang dengan ulun mengaji. Si Dini mengaji juga Pak Ibu berat benar nih. Hanya kita nang hadir nih bersyukur kawan malah ngaji ini bersyukur. Kada sedikit Pak Ibu orang minta bukan maaf tahun ulun jalun cari guru nang lain pang. Nang pianto ada live streaming guru di Kanzul Khairat kisah pikir tauhid tasawuf pikir tauhid tasawuf pikir tauhid tasawuf. Nah Bapak Ibu. Ini orang menelepon kada nih? Ini orang menelepon nah. Nah ini orang menelepon pulang lah. Ulun tidak melayani, ulun pengajian. Nih, ini telepon nah. Napa guru kada berbunyi, ulun nonaktifkan bunyinya. Ulun juga lagi pengajian. Apa Bapak Ibu? Tuh ada nih takunakan tuh bisa warisan gak tuh? Bapak Ibu, warisan tuh kira-kira tuh ada tuh. Wah, si Jerpian dapat bagian. Nah, itulah Pak Ibu berat. Banyak gering anak menuntut ilmu lambat. Kada depeng Bapak Ibu lah menyasal badudi itu adalah menyasal badahulu tuh adalah nang banyak apa? Menyasal badudi. Beda menyasal badahulu. Kosong dari ilmu. Ada masanya Pak Ibu kita tuh kada tapi kalau lagi menuntut ilmu. Nah, apabila kita kada kawal lagi menuntut ilmu, ilmu yang dahulu yang bahari kita tuntut itulah Pak Ibu yang kita amalkan. Guru nang kita mengaji bahari seorang toha bisa gurunya juga sudah meninggal. Atau gurunya kada kawal lagi juga mendatangi sidin toha. Siapa di antara kita nah hadir nih Bapak Ibu nih nambah dulu meninggal siapa di antaranya kita nih? Guru jangan menyambut nengin tuh Bang Guru. Mudahan kita nih selalu dibimbing Allah mengerjakan kebaikan itu semangat. Amin. Nah ini banyak Pak Ibu yang betakon tuh. Nah tadi kan ulun angkat lah. Biasanya ada WA tuh. Nah ada WA guru ulun penting benar guru kawakah guru pian angkat HP. Seribu kali pentingnya tetap aja kawan. Pernah lah pian nang hadir nih di pengajian ulun angkat HP telepon. Banyak tuh. Tuh bertiga panggilan tak terjawab. Ulang betakunan hukum Pak Ibu
Nah, lalu kelebihan menuntut ilmu tadi, sembahyang kada be ilmu ditolak sembahyang. Puasa kada be ilmu, kumur-kumur bulan puasa makruh jero ulun. Soalnya kumur-kumur banyunya banyak, soalnya keluarnya sedikit. Kayak apa itu? Ya kan diingat pang guru aja. Makanya makruh kumur-kumur. Apa pian alasan kada ingat. Jadi makruh itu antisipasi kalau kada ingat. Lalu makruh hukumnya. Nah, ini nih Pak Ibu penting benar. Puasa, bezakat, banyak juga yang salah. Bezakat, kursi di rumah dizakati, lampu hias dizakati. Bingung. Ceramah di Masjid Nurul Iman, Udin ada. Wah, jurun yang ini. Pas ulun hadir Masjid Nurul Iman nih. Pengajian ulun subuh Jumat. Lampu hias di rumah zakati. Apa lemari zakati. Nya belepis amas kah, kada belepis amas kah? Dipadahkannya semua perabot rumah tangga dizakati. Nang dizakati itu orang nang berjual perabot rumah tangga. Nah, kalau belepis amas, amas kan zakati. Paksa ulun Pak Aibe membuka kitab jar jemaah perlu guru ini menjelaskan. Oh, jelaskan bahwa penyampaian minggu kemarin permasalahan zakat tentang perabot rumah tangga tidak benar. Yang dizakati itu berjual perabot rumah tangga. Berarti hukumnya hukum dagang. Kalau milik kita di rumah enggak zakat kecuali menjadi penghasilan. Seperti mobil pribadi enggak zakat, kalau mobil dirental, hasil merental tuh berapa tersimpan setahun baru ada zakat. Kendaraan tidak zakat, lalu Gojek, lalu ada penghasilan baru ada zakat. Kalau kendaraan pribadi enggak zakat, mobil pribadi enggak zakat, rumah pribadi enggak zakat, rumah yang dizakati rumah yang ada hasil seperti sewaan. Tertahan setahun hasil sewaan tadi baru ada zakat. Muka itu caranya pin berhitung semua nang perabot rumah tangga, bah. Itu gara-gara penceramah tuh, mbahnya boleh kayak lagi. Ya kayaknya sini membuka pengajian tetap terus menerus, paksa kita dialog dulu. Bingung umat. Nah itu Pak Ibu akibat kadang menguasai kitab, menyampaikan hukum, tapi kadang menguasai hukum itu rusak hukum itu kayaknya. Bahaji pula, kalau kada di ilmunya bisa berbahaya juga, bisa kada sah juga. Manasik haji itu bujur-bujur belajar, jar ulun. Nya ada Bapak Ibu orang tuh langsung store berangkat manasiknya ada mentang-mentang berduit ada juga Bapak Ibu kayak apa di Arafah kada kepanasan gue kami di bawah jembatan gue wukuf Arafah ada kah wukuf padang Arafah tuh ada bawah jembatan ini pasti di luar wilayah Arafah nih nah guru ini pai lain nih wilayah bukan wilayah Arafah tuh ada batas bidayah tuh Arafah mulai batas Arafah lah ada apabila pian di luar Arafah wukuf ada soh haji sampean berapa semalam menyetor 5 guru 350 juta ya Allah dibunguli orang kayak apa nama membawa pian semalam di situ bang sudah guru lapas saya lagi kami nyaka dewi bertanggung jawab sebab tangkap orang innalillahi wa inna ilaihi raji'un Pak Ibu kada kawa kalau Bapak Ibu kada berilmu nah itu aja sudah ilmu makin hari makin diangkat Pak Ibu nah lalu nuntut ilmu tadi
pian salangkah dia menuntut ilmu, dicatat 10 kebaikan, dihapus 10 kesalahan. Melangkah menuntut ilmu, salangkah aja 10 kebaikan. Ini nang hadir-hadir bakandaraan sekali berputar ban 20. Ulun kan 40. Ini bisa membawa nang mobil nang banyak ban nih kan aneh. Gimana mandak? Itu kerjaan orang menuntut ilmu. Berangkat menuntut ilmu aja Bapak Ibu mati syahid kalau meninggal. Mati syahid, bebas urusan kubur, tinggal menunggu kiamat dia lagi masuk surga. Tapi ilmu dituntut fikih, tauhid, tasawuf. Fikih, Pak Ibu. Ibu-ibu pulang nih, nang kakanakan anak pian tuh nabo nang abigi-abigi itu belajar masalah haid pintarai. Karena ikam belaki mambu di laki lakinya belum ada paham. Ikam umay yang berapa hari haid? 30 hari abahnya haid. Adakah haid itu 30 hari? Nang laki ini juga polosnya bungulinya aja. Ada haid itu 30 hari, punya keluar darah juga sebulanan, berarti ada darah penyakit. Ke dokter julun pian. Karena pulang maharagu anak pulang Pak Ibu tak salah juga. Ada anak orang tuh menangis di makannya CTM. On tahu lah julun karena ada dia ingatnya bermasalah. Mau lah CTM dimakan. Nyaman ya pangguring jar. Teler anak lah ini nih. Maulah anaknya bisa. Nah, tuh pikirlah. Tauhid pulang Pak Ibu. Ya lawan Allah Ta'ala kuat-kuat. Mengenal Allah lewat ilmu tauhid supaya kita lawan Allah tuh tenang kuat. Maaf kalau orang Bapak Ibu kuat tauhid, kada perlu memakan obat penenang. Allah bizikrillah tatmainnul qulub, ketahuilah olehmu ingat lawan Allah hati tenang, kada perlu ke psikiater. Tidak perlu. Pernah beheri zaman kuya-kuya kata datang bukan bisa menghipnotis tuh kah? Bisa menawarkan diri datang ke rumah pian. Ya sekami ini Pak Pak Guru ya nang bisa menghipnotis itu supaya sekejap dihilangkan dulu unek-unek di otak itu, lalu setelah itu sekitar 2-3 menit kembali sadar tenang. Aku kada hipnotisan pintarai. Musia ulun hipnotisnya 3 menit hilangan di rumah barang. Ketenangan bukan dengan hipnotis. Kalau aku mati dalam keadaan dihipnotis boneka, pas aku mati kada ingat Allah Ta'ala. Nah itu tuh bahari jangan terpengaruh ilmu nang kayak itu tuh kada masuk ilmu fikih, nggak masuk ilmu tauhid, nggak masuk ilmu tasawuf tuh nang kayak ilmu sihir. Kalau kita kuat ke Allah tenang. Apabila kita banyak lupa lawan Allah tegang. Anak mencari ketenangan jar, berzikir. Ya kakanakan ini hendak ke diskotek jar napang teler. Ulun pernah ke HBS itu ceramah bubuhan PT Sukopindo tuh Pak Ibu mau undang. Satpamnya ulun tanya, mana Pak? Saya ada acara undangan ini dari PT Sukopindo. Oh Bapak ke belakang sana aja. Satpamnya ini kayak tawa. Oh ke situ ya Pak? Iya. No, sakanya naik tingkat 8, sakanya najar. Wah, diku salah masuk nang ini. Pas ulun turun pulang. Bapak kemana? Saya ceramah Pak ya. Oh di depan aulanya. Di HBS itu. Oh di depan situ. Ulun cari mana tadi satpamnya hilang lagi. Nah, dibungulinya sempat orang yang kada biasa ke diskotek, kada suka diskotek diarahkannya ke situ. Hanya wah ini ulun tabelanya diundang ke hotel-hotel tuh ceramah harus ada menunggu di depan belakang dada ulun bulik. Tabel di masjid ke musala kada perlu tunggu-tunggu ulun hafal aja sudah. Aman kada mungkin tak salah masuk.
Nah, itu tuh Pak Ibu itu. Lawan Allah, belajar ilmu tauhid. Tasawuf ulang Pak Ibu. Lalu hati itu sabar kalau ada musibah, lalu hati itu syukur kalau dapat nikmat. Ada lagi semuanya dari Allah, lalu kita ridho. Nah, lihat haul sekumpul alam aja merespon, ya kada haul sekumpul yang hari Ahad lihat di pulang Amerika. Nah, itu rudal Allah Ta'ala tuh kayak apa Allah Ta'ala sekali mau rudal siapa nang kamu protes mun gedung nang bahari kan nang diserang siapa tuh bahari itu nang disambetnya Usama bin Laden kah ribut kalau nang ini bang kenapa ribut siapa yang disalahkan itu Pak Ibu kesombongan tuh sekejap ya kalau Allah nak membalas anda ke Tuhan api angin pulang betiup kenapa ada selesai. Nah hanya kesombongan tuh akan hancur juga ini. Yuk Bapak Ibu tutup. Nah kejadian itu menambah keimanan kita lawan Allah. Kejadian hari Ahad haul sekumpul alam itu kada panas mendung tapi kada hujan. Nambah keimanan kita lawan Allah. Melihat Amerika Los Angeles kah kayak apa? Nambah iman kita lawan Allah bahwa Allah sanggup apapun yang Allah kehendaki. Allah sayangi orang-orang yang hadir menuju haul sekumpul. Allah murkai orang-orang yang sombong. Terbukti sekejap ya Pak Ibu. Sudah Allah merudal bah. Siapa nang kau menyalahkan siapa? Ranai Donald Trump sama Joe Biden, tahu jual. Nah, kejadian-kejadian di alam semesta ini mengingatkan kita Allah yang Maha Kuasa. Nah, jangan Pak Ibu sekedar melihat kejadian, tapi dikonekkan kepada yang Maha Kuasa, yaitu Allah. Lalu nilainya zikir. Itu cara. Kenapa maka bisa terjadi seperti itu guru otak atau hati kita? Karena ada modal ilmu tauhid dan ilmu tasawuf. Hebatnya orang menuntut ilmu lah Bapak Ibu. Apabila niatnya karena Allah Ta'ala, nah memang harus niat karena Allah. Karena nang lain daripada Allah rusak niat rusak menuntut ilmu tadi karena tercampur niat selain Allah. Nah ini pulang ikhlas nah tasawuf kada menuntut ilmu fikih menuntut ilmu tauhid menuntut ilmu tasawuf akan diberi Allah kelebihannya asal ikhlas. Nah kawalah kada diimbangi dengan belajar ilmu tasawuf. Nah kada kawa Pak Ibu. Nah. Dan untuk akhirat niat untuk selamat ke akhirat dengan kita menuntut ilmu. Kalau tidak seperti itu akan mendapatkan kerugian dan kecelakaan di dalam menuntut ilmu karena tidak ikhlas. Sekedar ikhlas itulah, sekedar itu Allah beri orang tuh kelebihan. Kayak guru sekumpul tuh bukti ikhlasnya orang dalam menyampaikan ilmu, ikhlasnya beliau dalam memimpin umat beramal. Buktinya orang nang datang ikhlas. Orang nang apa tuh menyiapkan makanan dah ikhlas. Nah itu cerminan keikhlasannya guru sekumpul. Menjadi cerminan keilmuan dan kebaikan kedalaman ilmu beliau. Siapa Bapak Ibu nang kau menggerakkan 4,1 juta manusia tuh nang terano dahulu kan nang terano tuh nggih nang terdeteksi dahulu belum lagi nang kada tahu di HP ulun semalam ceramah katambunganen
Jalan Banjarmasin menyeberang pakai pere. Sakanya bubuhan Tamungan itu rata-rata pakai kapal. Pakai kapal kalau tok. Alhamdulillah gue kada macetnya tak ada jalan sungai kada macet. Ribet juga. Mulai jam berapa pian? Mulai tengah malam sampai ke Martapura pas par zuhur. Tengah malam guru bakal kan dari mulai kan melewati kalau tuh sungai Berito tuh semuanen tuh banyak guru di sungai-sungai itu sekalinya nah bubuhannya mulai tengah malam ada yang nggak isya supaya sampai ke Martapura pas siang malawas juga lah jauh nyata ada guru bakal tuh kurangnya banyak malawannya arus berapa jalur minyak tuh sekitar 300.000 guru mudah nukar solar baadaan kami kumpulan maham tengah malam ada yang Indonesia berangkat sampai ke Martapura para zuhur bergantian naik guru malah jalan kebetulan sungai dalam ada jembatan yang menghalangi guru nah kalau tok anu kan nah kumpulan dicabuti orang kampung jembatannya dahulu sementara nah kada hamok orang kampung nang mencabuti akan jembatan tuh di gergaji dahulu akan jembatan ulin kalau di kampung tuh nang menyeberang tuh kelaluan kelotok nah itu kan kada kawa orang nah ya Pak alhamdulillah guru berapa jam nih Pak kelotok tuh kan tergantung arus air guru melawannya arus buan Tamunganin guru mau tak kumpulan guru no bubuhan nang mana-mana guru nang kayak kapal perang aja ulun tinggi ribuan kapal jadi dermaga Antasan Senor Martapura siapa yang menggerakkan hati orang itu siapa muka ada Allah Ta'ala. Nah berarti guru sekompol ini kuat hati orang ke Allah. Allah gerakan hati orang cinta lawan sidin karena sidin hati sidin kuat ke Allah. Nang menggerakkan hati orang datang ke pengajian guru sekompol tuh Allah di pandangan hati guru sekompol. Buktinya Allah gerakkan hati orang hadir di haul guru sekompol. Jakanya guru sekompol tuh kada kuat hati ke Allah, kada mungkin orang datang nang sebanyak itu. Nah, ini Pak Ibu cerminan. Ada sebab, ada akibat. Nah, itu cerminan kebenaran, keikhlasan. Karamat tuh muncul, Pak Ibu bisa aja orang tuh imbah meninggal baru keistimewaan tuh muncul. Nah, ini. Mungkin karena tahun depan Banjarbaru ini jadi lautan manusia. Martapura kada apa lagi. Penuh. Sampai Astambul tuh Pak Ibu jadi bubuhannya ulun jadi relawan juga. Astambul nang parak bilukan datu kelampayan ziarah, di situ orang mau res sajadah. Ada nang besi jukung bakayo sampai ke Antasan manggahnya. Kada bermesin. Orang nu kan mesin jar ulun. Nah bakayo. Bapak Ibu, ya Allah. Sudahnya pesawat nang di atas, sudahnya kapal, sudahnya mobil, sudahnya bersepeda, sudahnya nang berjalan. Bica sudahnya. Bapak Ibu. Masih aja orang menyambati sidin di TikTok wah ini haul tuh bid'ah. Tuh namanya beti haul bid'ah tuh karena bakal ramat kah bakal rumut kah. Matinya kayaknya. Anu buruk sangka loh orang. Nah itulah Bapak Ibu kemuliaan guru nih. Bukan tamungannya bagi salam ulun. Nah hebatnya lagi guru di setiap kami melewati jembatan berbagi nasi. Nah jembatan terima nasi jarna. Wah, nah pangguru kami di atas kapal makanan. Belum sampai sudah berbagi nasi di mana-mana di seluruh jembatan. Ada unik kalau haulan tuh.
Minumnya bang, bener kalau habis banyu sungai aja bang cucuk. Ini orang kampung tuh pak ayam kampung minum banyu sungai kada sakit parut. Kita nih mahir nang di galut kada minum banyu itu sakit parut. Ulun behari di pondok pak gue banyu nang kumpaan nang dragon gitu. Nah nggak makan minum langsung pada sakit parut. Wah ini dispenser minum banyu dragon sehari sakit parut jadi behiraan. Nah lain sudah jadi ayam ras. Waktu pondok jadi ayam kampung. Bapak Ibu. Nah di Banjarbaru ini sampai gimana manusianya nggak tahu. Nah berarti ke Unlam sana kalau ya Allah. Nah yuk Bapak Ibu. Ada bingung kita. Ya Allah. Nah lalu Bapak Ibu mun sudah tahu guru sekompol kayak itu, amalan apa nang sidin amalakan kita ikuti, ilmu nang sidin papadah sidin diikuti. Nyata sudah tuh kada mungkin orang nang banyak 4,1 juta nang terdediksi nang itu Pak Boy sepakat guru sekompol salah ada mungkin. Tuh orang istimewa semua nang datang tuh. Kita aja nang ada tahu. Kemudian lagi wal yuhraman urfal jinanil fakhirah wal yusqatan pidarki narin nazila. Orang yang menuntut ilmu, nah orang yang menuntut ilmu dengan tiada niat karena Allah tidak mendapat bau surga. Nah termasuk guru-guru yang menyampaikan ilmu kada ikhlas, kada mencium bau surga, berarti tak kemana yulah. Itu pang gue ilmu nih, karena sifat ilmu ini mulia. Harus orang nang menuntut membersihkan hatinya, harus orang nang menyampaikan ilmu harus hatinya steril. Apabila kada steril hatinya menerima ilmu, misalnya orang ini sudah biasa Bapak Ibu sombong, lalu inya menuntut ilmu, hanya berilmu, ilmunya tuh membuat 2 kali lipat kesombongannya. Bukan lagi ilmu tuh mendekatkan diri kepada Allah, bahkan ilmu tuh menjauhkan dia dari Allah. Man izdada ilman walam yazdad hudan lam yazdad minallahi illa bu'dan. Man izdada ilman, berapa banyak orang tuh ilmunya dalam, walam yazdad hudan, tapi kadada di hatinya tuh mendapatkan petunjuk dari Allah, sombong meningkat, rasa hebat meningkat, rasa berilmu meningkat semuanya sifat-sifat yang tercela. Lam yazdad minallahi la bu'dan, bertambahnya ilmu bagi orang itu menambah jauhnya lawan Allah Ta'ala. Makin berilmu makin mahina zuriatnya Rasulullah. Masuk gitu, mahina orang jaga kan boleh, apalagi mahina orang nang alim buan habaib disambet macam-macam. Kita mahina aja pak kada boleh, mahina orang biasa aja kada boleh. Karena masalah zuriat itu juga kada terpakai di akhirat, nah Allah teliti amalannya, beramal kada. Kita sibuk ribut masalah zuriat orang, kada sibuk memperbaiki kesalahan kita. Kada membaca kau ustad ingin tuh yaumala yampa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Quran. Di hari tidak bermanfaat lagi mal, harta. Kada kawa lagi pai berurusan harta di akhirat, dia lagi nang hutang kada bayar, kada kawa lagi bayar hutang di akhirat, bayar amalan, bayar pahala. Duit kita terpakai lagi. Bapak membawa duit ke akhirat, membawa emas ke akhirat, Bapak ada terpakai. Di sana bayarannya pahala, bayarannya dosa. Ikam semalam menyembati aku, ingatkan di dunia, ini ada catatannya, rakib atet, nah, aku hendak mengambil pahalamu, nah, habis dah aku pahala tau lah, nah dosa aku barang, ikam sandang, nah bayar pahala bayar dosa.
Wala banun, kada lagi terpengaruh banun, juriat. Nah, aku anak si anu, turunan si anu, ada terpakai di akhirat. Aku turunan habaib, kada terpakai di akhirat. Aku turunan wali songo, ada terpakai di akhirat. Aku turunan Datuk Lampayan, kada terpakai di akhirat. Ada lagi turunan-turunan tuh udah dipakai. Kan orang kada memandang itu di akhirat. Nah, kita di dunia sibuk mau urus turunan orang. Nah, tertipu. Ustadz-ustadz yang kelakuan seperti itu, tahu nggak Bapak Ibu? Kada pernah belajar kitab Tambihul Mughtarin. Ada kitab-kitab yang menasihati diri kita jangan tertipu hidup. Ada kitabnya. Tasawuf itu tingkatan tinggi itu. Jangan sampai kita tertipu hidup ini. Di antaranya sibuk mengotak-ngatik nasab Quran. Itu di antara kita tertipu. Karena itu bukan menentukan keselamatan ke akhirat. Malah dosa Pak Ibu. Buruk sangka lawan orang. Nah, kita jangan ikut di situ jeruk. Makanya di pengajian-pengajian jangan ikut. Kalau kita kadang ngerti kalau usah baik berdiam selama. Nah itu kayak Pak Gurudin polemik nasab nih. Aku kada umpat. Tapi aku baik sangka. Tapi kenapa maka dibiarkan berapa tahun nih sudah? Harus jalan ormas Islam besar di Indonesia nih, Muhammadiyah, NU, PBNU, MUI harus bersatu untuk menghilangkan polemik nasab yang ini kayak apa nih? Forum diskusi harus digalakkan, panggil yang pro nasab, panggil yang mempertahankan nasabnya, temukan di forum. Setelah terbukti kebenaran nasab Alawi, ada berbadan hukum bagi orang yang menghina. Nah, itu selesai itu masalah. Tapi dibiarkan juga PKI gaya baru kalau Bapak Ibu jadi tuan guru menghina orang. Aturannya kita berbaik sangka. Nah, maka kalau lihat pina nang menghina-hina tuh pina berbulang semuanya, pian. Bulangnya tak tutup hablang dahi. Jangan terpengaruh Pak Bu lah pian-pian. Karena Rasulullah mengatakan sebelum Dajjal datang tuh sudah ada Dajjal, ia ulama jahat, ulama ulama jahat. Nah kemudian Bapak Ibu, dan akan jatuh menempati neraka seperti Rasulullah bersabda, man talabal ilma liyujariya bil ulama au liyumariya bi sufaha au yasrifa bi wujuhan nas ilaihi adkhalahullahu nar. Na'udzubillah. Siapa yang menuntut ilmu, siapa yang berilmu karena hendak mendebat ulama, menyalahkan tuan guru, berarti berilmu tuh jangan hendak niat supaya bisa berdebat. Tapi maaf, perlu juga bisa berdebat, bukan tujuan untuk berdebat. Nah, kenapa maka harus bisa tuan guru itu berdebat? Supaya menegakkan kebenaran. Contoh, Allah Ta'ala di atas langit, kada, Tuhan kada di atas langit. Allah Ta'ala di bawah aras, enggak, Allah Ta'ala kada di bawah aras. Karena sebelum ada langit sudah ada Allah, sebelum ada aras sudah ada Allah. Allah yang menciptakan langit, Allah yang menciptakan aras. Kalau Allah yang menciptakan aras, berarti Allah kada perlu aras. Karena sebelum ada aras, Allah kada perlu aras. Nah, sebelum ada langit sudah ada Allah, berarti Allah kada di langit. Buktinya sebelum ada langit, Allah sudah ada. Nah, ayo pikirkan pian. Kalau Allah Ta'ala pian katakan di atas langit atau di bawah atau di aras, ulun tanya sebelum Allah menempati tempat aras, Allah Ta'ala pastikan bertempat di tempat lain. Lalu Allah ciptakan aras, baru Allah menempati aras. Berarti Allah berpindah tempat dong. Kalau Allah berpindah tempat, berarti Allah benda. Setiap benda bertempat. Ilah, nah hanya aja sadar. Nah itu namanya argumentasi, cara berdebat, tapi tetap dalam Quran wajadilhum billati hiya ahsan.
berdebatlah dengan hati yang dingin dan dengan cara yang baik. Jangan berdebat menghampas-hampas kursi. Itu lain pulang. Tuh lalu emosi, lalu hantu orang masuk. Nah, lihat Bapak Ibu. Karena hendak mendebat ulama, jangan. Atau hendak memegahi maagaki orang yang kada paham. Nah, bisa juga Pak Ibu. Mantang-mantang mengerti ilmu, lalu mahina orang kada tapi be ilmu, jangan juga. Salah juga Pak Ibu nang kayak ini. Orang kada be ilmu didustai, dibunguli, jangan. Nah, ada juga nang itu. Orang be ilmu membunguli orang kada be ilmu. Nah, salah juga. Bisa lah guru, bisa ya terjadi nang kayak itu. Ada Pak Ibu. Nah ini nang orang apa tuh? Behilah itu ada dalam kitab. Misalnya kita zakat duit nang tagar di zakatnya 5 juta. Behilah itu supaya keluarga dapat, karena keluarga banyak nang perlu dibantu. Kalau kita langsung berzakat lawan keluarga, berzakat lawan kuitan, berzakat lawan dang sanam, ada boleh. Karena kuitan itu tanggung jawab kita, dang sana kita nang perlu dibantu tanggung jawab kita, jangan dijakatinya, jangan. Lalu supaya dapat seperti itu, ada ulama yang membolehkan di mazhab Syafi'i, bahwa jangan tuan guru nang paham masalah itu. Nah, lalu dilajari tuan guru. Nah, ini duitmu 5 juta, ya. Niatakan aku mengajari. Sengaja aku mengeluarkan zakat hartaku dengan mengikut Imam Ahmad bin Musa bin Ujail al-Yamani yang membolehkan untuk membagi salah satu dari mustahik yang 8. Ya, niat dalam hati, ikuti. Nah tadi sengaja aku mengeluarkan zakat hartaku dengan mengikut Imam Ahmad bin Musa bin Ujail al-Yamani yang membolehkan untuk membagi kepada salah satu mustahik yang 8. Serahkan duit itu aku jadi tuan guru. Nah diserahkan. Duit 5 juta ini milikku jadi tuan guru tadi. Nah aku serahkan lawan ikam duitku ini untuk ikam bagi. Nah mamanya dapat tuh. Kan tuh di tuan guru tuh. Bolehlah guru, boleh. Itu bagi keluarga kita nang kalau kita bantu. Mun keluarga kita nyaman-nyaman, ya jangan kayak itu. Nah, pas tuan guru nang kada paham, ya Pak? Atau pura-pura kada paham. Nah, ini berbahaya. Nah, ulun hendak berzakat harta guru elon pian dengan cara behilah. Oh iya kan sidin tahu behilah tapi pura-pura kada paham. Nah, ikuti aku, sengaja aku mengeluarkan dalam hati zakat hartaku dengan cara mengikut Imam Ahmad bin Musa bin Ujail al-Yamani yang membolehkan untuk membagi kepada salah satu mustahik yang 8. Ya, serahkan non aku. Al-Fatihah. Berdoa lagi. Boleh dah boleh lagi ini ampun kok di sini. Nah, iya. Udah kawal lagi. Guru kayak apa duit milikku di sini sudah boleh kita udah boleh lagi kamu ambil buruk si kuan tau lah. Nah iya. Nah berbahaya. Akhirnya tuan guru tuh bisa cari orang berzakat ya. Itu ngarannya ilmu digunakan untuk membunguli orang. Nah, banyak loh Bapak Ibu nang kakak ini kelakuan. Ada lagi Pak Ibu. Beisi ilmu hipnotis kalau tuan guru nih. Ibu-ibu hati-hati pian-pian guru aja. Ulun ini bermasalah rumah tangga ulun yang ini. Laki ulun ini berbuntungnya kayak lalatupan.
Kayak apa ya, guru menerpian rumah tangga ulun nih kepajam guru tadi. Pinanya kada panjang pang rumah tangga memunang ini. Ada masalah. Kayak apa nang bagus ya guru. Kada usah lagi ke maharap lakimu itu. Lalu ditiup tuan guru banyu tadi. Sangkanya nang bibinian tadi karindangan lawan tuan guru. Nah, salah tiup. Ambu mulai jo tuan guru nang ini. Hanya bibinian nang tadi. Tuan guru mendapat akan. Ampat di si bini tuan guru tuh tahu lah ya. Ulun kan dipilih kada. Ilmu hipnotisnya tuh nang ada. Maka beanakan pak ibu kada tapi mongko si anak. Bini disuruhnya bercari. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ibu-ibu, hati-hati. Fakta ini tahu lah ya. Gara-garanya hanya binian tuh nang disediakan silin bini tuh pak ibu-ibu kada nang kayak kada kenapa kayak kada bakutek tuh lawan laki. Jar ulun minum minyak nyong-nyong kalau tuh. Tinggi kada budaya pak ibu. Sidin hendak bebini pulang misalnya kada budaya juga nang bini itu hanya mempermainkan bibinian nih lakuan. Datang ke rumah ulun coba pian ba amalan ratib atas kawedul latif ke apa ke amalan. Apabila guru itu punya ilmu nang kada baik belawan tuh kena sihirnya hipnotisnya tuh kada berfungsi jar ulun. Makanya pian-piannya ba amalan. Ulun ini guru kayak apa yuk? Kada tahu. Ulun kada menyuruh pian bercerai lawan laki pian nang guru si anu itu, tapi ulun mahnya menyuruh pian beramalan. Diungkusinya kada, anak ada kayak apa? Bu, akon gak pian si anak kada diungkusi laki kayak apa? Tapi kada berdaya. Berat jadi tuan guru ini curang. Masuk juga. Ada pak ibu yang kayak itu kasihan bibinianinya dipermainkan tuan guru itu. Kada menyambet lah fakta ini. Ada menyambet siapa orangnya guru. Bapak bisa sambat. Apalagi bisa memandii. Nah pulang. Tapi pak ina kayak bukti itu guru aja. Nah iya ilmu hantunya tadi pang. Kayak apa ulun supaya jangan dimutasi orang, supaya ulun jangan memperpanjang ulun begawi. Napa tuh bapak ibu memperpanjang begawi itu apa caranya? Kontrak lah supaya ulun tetap begawi di kantor anu tuh nah. Lalu tinggi bibinian tangan baik ke rumah juga. Lalu guru ulun ini dimandinya kamana garang ikam minta mandi kepala hari sana. Iya mai ulun. Apa cara guru tuh memandi bujur guru begitu digusukinya guru ulun lanjinya. Tapi guru tak bukti guru dasar ulun guru tetap diterima begawi di perusahaan itu guru nang kayak ada berdaya bos tuh guru imba ulun mandi lawan tuan guru itu ilmu hantu. Jawaban ulun kayak apa bu mon iman kada kuat mon iman orang kuat pak gue paling mana tuan guru ulun nak sampai yang hajat guru anak ulun atau ulun guru mudahan diterima guru tetap bekerja di anu malam sidin tengah malam sampai yang hajat catat ngaranmu ya sidin bin ikam lah karena aku sampai yang hajat. Nah sakalnya sidin sampai yang hajat isuknya kada diterima guru nah Allah Ta'ala berarti kada anu di situ ada rezeki ikam habis ada kabul guru dua pian nah salah pula. Aku di sidin kada kau matur Allah Ta'ala tapi aku mendoakan sakalnya ujung-ujungnya diterima bagawi nang di lain tak bagus lagi. Nah itu hikmahnya kadang-kadang. Nah itu
Ngalih juga kalau Bapak Ibu jadi tuan guru ini nih. Kemudian atau supaya dihormati orang. Nah, ya juga nih. Oh, diciumi orang tangan sampai ke tas salibu tangan sidin. Merasa, nah ini bahayanya. Hati ini merasa pantas dihormati. Di situ Pak Ibu dimasukkan Allah dalam neraka. Dah, alihnya berarti harus steril, mencegah hati ini harus steril. Nah, atau supaya dihormati orang, niscaya ia akan dimasukkan Allah Ta'ala ke dalam neraka. Nah, banyak orang tuh terlena ke haji aja tertinggal sehari, pada tuh plat kalteng. Sadang kalau sudah hendak minta ini, minta itu. Aku dijemput pakai mobil anu lah. Aku ada hendak mobil halus, dia pusing kepala aku. Ujar. Di hotel mana kita guru? Di hotel yang berbintang lah aja. Aku kan biasa aja di hotel yang biasa. Makan apa guru? Apa makanan yang tanyaman di sini? Nah, ada juga tuan guru tuh Pak Ibu. Tasarah aja, tasar bubuhan pian aja, nang kayak apa kanang baiknya. Oh nyaman tuh. Sakanya tuan guru tadi semingguan memimpin acara mandai dimakani murid sakit parut sidin kasihan. Itu Pak Ibu ya lo. Kemampuan orang sampai nang itu ya Pak. Imbahnya cuci mulutnya Pak Ibu langsat pulang. Padih parut. Mana mandai, mana langsat. Minum ibunya pulang kopi Pak Ibu. Ini ulun kan mahina ada lah ini kopi bang minum ayo lu nah. Imbah kopi minum makannya pulang pain apa tuh nangka. Kopi lawan nangka tuh ada kejadian. Imbah minum kopi lalu makan nangka pas pai parut tuh nangka mencucuk kah masuk rumah sakit pai ipian jam 9 malam sakanya jam 4 meninggal dunia. Mah kalau lah kuat. Nah, muka ada percaya coba akan minum kopi lawan nangka. Nah itulah Pak Ibu resiko jadi tuan guru atau menuntut ilmu tapi tujuan semuanya bukan karena Allah. Lalu kita Pak Ibu murniakanlah kita menuntut ilmu termasuk menyampaikan ilmu karena Allah. Jangan dicampur sedikit pun nang selain Allah. Nah itu tuh. Mudahan ulun kawa, pian pun kawa semuanya. Amalakannya. Kemudian kita sambung lagi rajulun biwallahu a'lam. Al-Fatihah. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'fu anna ya karim, wa'fu anna ya rahim, wa'fu anna ya arhamar rahimin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Alhamdulillahi 'ala kulli hal wa na'udzu billahi min hali ahli an-nar. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Wa a'inna 'alaina fi al-sham wal qiyam bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.